KSA Central Committee ahin pen kapinkhat pon atengsi Vosik niphai 20 arni porphai 11 apor malom pen Howraghat Karbi Jutang Asong Havar Amei atum pen chipatirpi ponsi Karbi Jutang Amei asai hem Sangtimili Howraghat alongsi paman ponlo. Bangso amei along Howraghat Karbi Jutang Havar Amei ameiphu Ruhin Terang ahin pensi mei chepahemphu pon. Lapen alohi kapachini pon lake Howraghat Karbi Jutang Havar Amei chunbang Noren Rongpi ahin pensi pachini ponlo. Alohi aman pen kachetongdun KSA Central Committee Jorsing Bey, KSA Central Committee Dilip Bey, KSA Central Committee Howraghat in-charge Dorsing Dera lapen Nogen Terang atum chetongdunsi kadokave bang 30 sose atum abangphu abangphi aphan arpu vai ponlo. KSA Central Committee Jorsing Bey ahin pen kapachini pon ke jutang kachinghon amen pen karjap ningkan 1963 pen pining asengkan an komatne kedak pen damjui, komatne ke bangso apirthe pen kachi-o tame dolo. Bonsitame ning chimatha ponsi alanglitum aphan archu ponpo lapen chikimo ponpo. Bangso asai kedeng ponji arni lake Jakhong niphai 2 mate arnisi Howraghat along abangke pedo ponpo pusi pachini pon. Howraghat Karbi Jutang Asong klembangphi Risika Milikpi ahin pen kapachini pon lake kevangji Jakhong niphai 2 Howraghat Karbi Jutang asai hem Sangtimili alongsi archo ponpo. Bangso along Howraghat Karbi Jutang Havar Amei klembangphi atum penta sai kepachunji aphan abangke un-an pen bor-i ponpo pusi methang apindeng sumpot chingthang pen karcho amei along nangchetongdunpetji aphan Howraghat Karbi Jutang Asong ahin pen choningri pedo pon. Den Arong pen Khorsing Bey report, Kedo Live. Ya, chepahemphu atum aphan aphrangsi jutang kardom pajirlo, kardom. Lasi ahokpet alam ke nelitum Tiripi Amei pen kapinkhat atengsi pini nelitum dak Howraghat, KCS la hedi, dak Howraghat along nelitum vang-iklo. Labangso alamthe pi ke lahelo. Ha ningkan 1964 ningkan pen chenglok Karbi Riso Nimso Rong Aje pini an. Lasi laso angbong labangso jutang ajoine pen kachinghon, alanglitum keklem kachepaduk lapen mane bangphi bangphu atum ke dak pen chitrengjui atum ta dolo, chevoijui atum ta dolo, sante chenam atum ta dolo, lapen non dobom saru sarhang atum ta dolo. Lasi halahai atum aphan ilitum seng chikuni pen, seng chimatha dam pen, alanglitum aphan chetong dam pen archo nang pusi centrally kachethek do. Lapen ke abang avedet atum aphan seta ahem asor ari sor doji, alanglitum ahem sangho ari sangho doji, ha atum aphan ta chikimo dam pen alanglitum aphan ta, ahem sangho atum aphan ta ako chetong chonang pusi nelitum centrally isi program enlo. Lasi labangso program lake Karbi Anglong, lapu nihang Karbi Anglong, lapen Jang Karbi Anglong pangrumpet pen 70, 78 le do, lahai atum along nelitum damsi mane tirikam amei seng dampo. Lapen halaso amei arni ahutsi arni chethekpo, lasi halaso arnisi centrally kadokave ta vangpo, alanglitum aphan chetong dampo, archo dampo, lapen chikimoji seta chikimo dampo. Lapen ke labangso ajoinesi ladak zonal, dak Howraghat zonal atum sitame mei pu pen chenglok kongchunbang alanglitum along kacherapdun. Pinso arlo tame, riso ejang tame, kejun mensa post tame nangchetongdun nangpo, lapen nangcherapdun nangpo, jakong horang pinangpo pusi nelitum labangso amotto en pensi, laso adichi en pensi nelitum pini ladak vanglo, lapen ning arong parlo pini ladak chetong dak do-o, lapen jutang bat alamthe kechengvai ke chunlo pusi neli mathalo. Okay. Tangte labangso la. Pini nelitum dak Howraghat Jutang Asong pen ke nelitum reception committee seng pon tanglo. Non Jakhong achiklo niphai 2 arni nelitum la karcho amei bi ponpo. Labangso along kebi pon along ke nelitum sitame, laso arlo atum sitame un-an ke nelitum labangso Jutang Asong along nelitum klembangphi saidelo, nelitum un-an ke cherapdunpo. Lapen ke penang an mane muluk sitame nelitum pachetongdun aphan ke nelitum bor-i ponpo. Lasi lapen mesen pen nelitum pachun ponji aphansi nelitum sitame bor-idunpo. Labangso la karchoji ajai me labangso kebiji aklam along thom thom. Aklam along abangke dak KCS hall along matlo, Howraghat Jutang Asong asai hem along matlo, a hall along matlo nelitum kebi ponji. Lapen te rat aphan lamthe isi hini kachinta lake labangso arni chetong-etji aphan. Nelitum lalo, nelitum Howraghat Jutang Asong along klembangpi atum an nelitum kaningje dam ke lalo, do-an unte do-an, rongber rongthak do-an amonit sitame labangso arni ke chetongdun-et, chetongdunpet si keme, athe halaso 1983 pen ingdeng sirkep labangso nangkeklemtang abangpi bangphu atum aphansi ilitum karcho ponji, lasi ladak ke un-an ke chetongdunpet si keme, lapen ke ilitum ajutang, ilitum ajutang ajubat labangso ansose kepangcho ponji aphansi labangso asai ke kedeng ponlo pusi matha dun nangpo. Lapen ke anuttin sitame methang apindeng sumpot pensi chingthang pensi laso along ke ali racham pidun nangpo pusi neli ahin pen choningri dunlo nelitum Howraghat Jutang Asong klembangpi atum pen ke.